Nō reira e te iwi, kei te hono mai te kaiārahi takirua i te Rōpū Tōrangapū Māori a Rāwiri Waititi ki a tātou ināianei. Tēnā koe e te rangatira Rāwiri. Ae, kia ora Scotty, tēnā tātou. E hoa, kāre anō kia pēnei rawa te nui o te pūtea i te tahua pūtea ki ngā kaupapa Māori mai, mai, mai. E ahu ana te kōnui o tō ringa ki runga, ki raro rānei hei tohu i ō whakaaro ki te tahua pūtea o tēnei tau. Awa, ko te kōnui kei runga, nō te mea, kāre, kāre anō mātou ko kite i tētahi tahua pūtea pēnei ki a te kaitā mō Ngāi Māori. Nā te ahi pērā ai, nā te tokoiti o ngā, ngā pūtea, tahua pūtea o, o nanahi ki a, ki a Ngāi Māori. Nō reira, tuatahi kei te mihi atu rā ki ngā Minita Māori, nā rātou e whawhai nei kia, kia piki ake, kia nui ake te moni ki a Ngāi Māori. Engari ā tōna wā ka kitea kei hea tēnei moni e tau ana, ā, me pēhea rā te whakatutuki ngā tūmanakohanga o te iwi Māori hei ngā rā e haere ake nei. Me te mōhio iho e te rangatira neke atu i te kotahi piriona tāra e haere ana ki ngā kaupapa Māori. Kāre e kore e harikoa ana koe ki tēnā āhuatanga, nē? Āe, kei te, kei te harikoa, nō te mea kei rerekē he pūtea mā tātou. Ā, i tērā atu tau, i whiwhi, i riro i a Māori, ā, kore irakati 3% o te, o te tahua pūtea katoa. Ā, i tēnei tau, āe, kua piki, engari kua piki ki te kore irakati toru whitu, 37 paihēneti, ā, kua riro ki te Māori. Nō reira, āe, mena ka titiro atu ake tātou, ā, ki ngā, ki ngā, ki ngā tāra, ā, ka, ka whakaāita te, te, te iwi. Engari me titiro atu tātou ki ngā paihēneti, ā, mai i te tahua pūtea katoa o te kāwanatanga nei, he iti noa. Kongakonga tonu, nē. Engari, ā, me pēhea rā te whakatutuki? Me pēhea rā te whakatutuki i ngā tūmanakohanga me ngā koroingo o rātou mā, kia ora ai wā tātou tamariki mokopuna hei ngā rā e haere ake nei? Ā, e tiki ake au i ngā kōrero a Aperehama Taonui, kei te haramai tētahi taniwha, ko ōna niho he hiriwa, he koura. Kaua e mataku ki ngā niho hiriwa me te koura, engari kaua e tukua ko ngā hiriwa me te koura hei, hei atuatanga mōu. Mm. Ko ngā kaupapa whare Māori, ko ngā kaupapa mātauranga Māori, kaupapa hauora Māori i whai pūtea nui, he kaupapa Māori anō ki ō whakaaro kāri i whai pūtea engari e tika kē ana kia whai pūtea taua kaupapa Māori, aua kaupapa Māori rānei? Āe, ko Whānau Ora tētahi. Ko Whānau Ora tētahi kua mahue ki te taha. I rongo atu awahau i te Minita mō Whānau Ora e kīia nei koinei hoki tētahi o ngā, o ngā minitatanga kua eke noa atu i ngā minitatanga ki roto i tēnei kāwanatanga, ā, tika tonu āna kōrero i te wā o te mate korona i heipu nei ki runga i a Ngāi Tātou te iwi Māori i tērā tau. Ko Whānau Ora te mea i tū, ko Whānau Ora te mea i whāngai i te iwi. Engari kua kitea i roto i te, i te tahua pūtea nei, kāre a Whānau Ora, ā, kua tiki i tētahi paku, ā, moni, ā, mō, mō, mō taua kaupapa rā. He kaupapa nā te, nā te Pāti Māori, ā, i waihanga, nō reira kei te āhua papauri kē mātou, ā, nō te mea, ā, kua mahue a Whānau Ora ki waho. Te 380 miriona tāra ki ngā kaupapa whare, ngā raru whare, pēhea ō whakaaro ki tērā? Kei te harikoa ki tērā pūtea? E haere ana ki te wāhi tika? Āe, he. Āe, kei te, kei te harikoa i tērā, tērā pūtea, ā, engari ko te, ko te, ko te kōrero, ko ngā pātai i tēnei wā, kei hea wērā, wērā, ā, ā, tērā moni e tau ana. Kei te haere ki tētahi kaupapa nā te Māori, mō te Māori, ki te Māori, e ai ki te Māori, o kei te haere ki te Karauna, ā, ki te mahi i tāna mahi, ka roa nei e mahi nei, ā, ki te iwi Māori, ā, ka kitea i ngā hua me ngā whāinga ko tātou tonu te iwi kei raro e putu ana. Nō reira, āe, kei te, kei te tino harikoa ko, ko eke te pūtea, engari kei hea tēnei pūtea e tau ana, koia hoki te pātai nui. Ā, kei konā koe e hoa, kei konā koe hei karu mātakitaki i te whakapaunga o ngā pūtea nei, nō reira, māu e āta tirotiro, māu e āta mātaki kia pau ngā pūtea nei ki ngā wāhi tika. Engari, mihi atu ana ki a koe e te uri o Te Whānau a Punui, e te rangatira, te kaitōrangapū o Te Waiariki, e mihi atu ana ki a koe, Rāwiri Waititi, ā, kei raro e putu ana, tēnā koe e hoa.